MPM nám er ein stór verkfærakista þar sem þú getur tengt til alls konar tól. Sama hvort það fræðilegu hagnýttu tól eða þessi tól sem þú notar til að eiga í mannlegum samskiptum. Mín reynsla svo í verkefnum þá eru mannlegu samskiptin alltaf það flóknasta og við fengum svo góða innsýn inn í til dæmis sálfræði. Hvað við getum gert til þess að lægja öldur og sjá til þess að allir boltar í verkefninu rúlli í rétta átt. Og að þetta hafi verið strempið á köflum. Stundum hafi mig að verið við að gefast upp. Þá náttúrulega hafði maður þvílíkt bakland, bæði kennurunum, en líka í samnemundunum. Ég öfunda þá sem að eru að fara að stíga sig skref að fara í þetta nám. Að eiga þetta ferðalag eftir, að þetta ferðalag. Námið hefur náttúrulega verið í stanslausri þróun. Ég held að sé vera að hlusta á raddir nútímans. Fólk getur stundað námið hvar og hvenær sem Kennslan fer fram á ensku, en þetta opnar í rauninni nýja víddir. Fleiri geta sótt sér námið og þá verður hópurinn fjölbreyttari og meiri líkur á og lærir af fólki sem kemur mögulega úr öðrum menningarheimum. Ég mjög spennt fyrir þessari breytingu og satt best að segja væri ég helst til að fara í gegnum námið aftur.